Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гәылрыԥшьи Аҟәеи рраионқәа ашықәсбжазтәи русура алҵшәақәа реилкааразы дырҭааит. Аԥсны анацәа рхеилак Аҟәатәи руадаҿы икыдҵоуп Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала иааны иҳацхраауаз иҭахаз рфотосахьақәа зну астенд. Аҭоурыхҭҵааҩ, асахьаҭыхҩы Анзор Агәмаа авторс дызмоу Аҟәа ақалақь аҭоурыхи архитектуреи ирызку ишәҟәы ӡырган. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гәылрыԥшь араион Кац иқыҭ агәамкажьырҭеи анаҩс уи аус адуларҭеи рҭыԥ даҭааит. Араҟа аусурақәа ахыркәшарахь инаргахьеит, еибырҭахьеит агәам еилызхуа амыруга. Уи ааргеит Белоруссиантә. Атәыла ахада убасгьы далахәын Гәылрыԥшь араион актив реизара. Уи аҟны еихыршьаалеит ашықәсбжазтәи русура. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Гәылрыԥшь араион Кац иқыҭ агәамкаԥсарҭа аҭыԥ ҿыц аҟаҵара нап аркын 2021 шықәса рзы. Иара Урыстәылатәи аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны идыргылоит. Иааидкыланы ари аус ахарџь иартәоит 145 миллион мааҭ инарыцны. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа инарҭбаан изеиҭеиҳәеит аусурақәа шеиҿкаау, ишхыркәшоу актәи аетап. 36 гектар иахьрыҵанакуа иҟаҵоуп ажра, иқәыргылоуп агәам еилызхуа амыруга, араҟа аусурҭа ҭыԥқәа ҟалоит. Кац иқыҭтәи агәамкаԥсарҭа аусура иалагаран иҟоуп иаарласны. Уи акыр иармариоит Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони рҟны агәам ақәгара знапы алаку рџьабаа. Ахәашаҽны Гәылрыԥшь имҩаԥысит ашықәсбжазтәи аихшьаалақәа ирызкыз актив реизара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы Џьансыхә Нанба, Жәлар реизара адепутатцәа. Аихшьаалатә ажәахә ҟаиҵеит араион ахада Саид Ҳаразиа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи Аԥсны аԥыза-министри, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳколлегацәа! Иахьа араион аҿы имҩаԥысуеит акыр зҵазкуа ахҭыс. Гәыԥсыкала иҭабуп ҳәа шәасҳәоит ашықәсбжьазтәи аихшьаала аҟаҵаразы имҩаԥгатәу ауснагӡатәқәа иалкааны Гәылрыԥшь араион ахьалышәхыз. Агәра згоит, ҳара ҳазегьы ҳамчқәа еидаҳкылар, Аԥсны аҳәынҭқарра еизеиӷьу шыҟаҳҵо. Саид Ҳаразиа иҳәеит ашықәсбжазтәи адҵақәа 104 процент рыла ишынагӡаз, аусурақәа цәгьамкәа ишеиҿкаау ақыҭанхамҩатә аалыҵқәеи ауҭраҭыхи рааӡара аус аҿы. Иазгәеиҭеит араион аҟны атуризм арҿиара аганахьала алшарақәа шырацәоу, Гәылрыԥшь ишаланагало ахатәы инвестициақәа, уи иабзоураны рыргылара иаҿуп аԥсшьарҭа ҩнқәа, дара рахьтә зегьы иреиҳау иаднакылар алшоит 400-ҩык инарыцны аԥсшьаҩцәа. Араион ахада иҳәеит Кәыдры аӡиас ахықә арӷәӷәаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә ишроуз 29 миллион мааҭ. Ареспубликатә биуџьет аҟынтә убасгьы ацхыраара роуит Ԥарнауҭ аӡыршьҭра рыцқьаразы. Актив реизараҿы ажәахәқәа ҟарҵеит араион администрациа аҟәшақәа рнапхгаҩцәа. Убри аан иҳәан, афымца лашара зхы иазырхәо ауааԥсыра рахьтә ахәԥса зшәо 25 процент ишреиҳам. Аԥыза-министр Александр Анқәаб ахәԥса зышәымшәозеи ҳәа изҵаара аҭак аҟаҵара рцәуадаҩхеит актив иалахәыз. Убри аан аӡәы иҳәеит, афымца лашара ахәԥса ашәара ҭагалан иаҳа еиӷьхоит ҳәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, афымца лашара ахәԥса ашәара азҵаара ахшыҩзышьҭра ҷыда шазыҟаҵатәу. Аизараҿы иҳәан араион аҿы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара зынӡа ишмаҷу, амилициа аусзуҩцәа русура бзиа иабзоураны. Александр Анқәаб уи ахәшьара аҭо иазгәеиҭеит аинвестициақәа ралагаларазы Гәылрыԥшь араион аҿы аҭагылазаашьа бзиа шыҟоу. Араион актив реизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылоу атәыла ахада иҳәеит, еиликаарц шиҭахыз хаҭала анапхгаҩцәа рҟнытә аҭагылазаашьа зеиԥшроу, убри азоуп араион дзаҭааз актив реизара ихы залаирхәыз. Есть определённая динамика, но я как бы исхожу из того, что нам необходимо нашей работе придать дополнительный импульс, потому как и у района, и у республики в целом есть потенциал, который не раскрыт. Потенциал, он может остаться нераскрытым, если не приложить должное, нужное усилия для его раскрытия. Гульрипшский район имеет колоссальные возможности. Тут один из самых высоких процентов занятости по всей Абхазии. Продукция сельского хозяйства, которая производилась или выращивалась в советский период, и то, что делается сегодня, там цифры очень существенным образом разнятся. Те же цитрусовые объемы в советский период были в два раза больше. Это говорит о том, что у нас есть куда расти. Мы в эту отрасль должны привлекать инвестиции. Аслан Бжьаниа асоциал-економикатә зҵаарақәа дрылацәажәеит, иҳәеит Аԥсны атуризм аҿиара апрограмма аидеиа хаҭала иара авторс дшамоу, уи аҟны ахархәара шазу адунеи аԥышәа. Иазгәеиҭеит аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи ареспубликахь раара аекономикатә ҟаҵарбақәа рышьҭыхра акыр ишацхраауа, убри азы иаҭахуп Аԥсны аинвестициақәа ралагалара аус адгылара аҭара. Ҿырԥшыс иаагозар, Владислав Арӡынба ихьӡ зху Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргыларагьы ахатәы инвестициақәа рыла ауп ишалыршахо. Аслан Бжьаниа актив иалахәыз рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит. Аизараҿы убасгьы дықәгылеит Аԥсны аиашаҟаҵаратә уахәама аиҳабы Абба Сариан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшьынтәи Аслан Бжьаниа ихы ирхеит Аҟәа араион ахадарахь. Уаҟа иахыршьаалеит ашықәсбжазтәи русура лҵшәақәа. Аизара иалахәын иара убас аԥыза-министр Александр Анқәаб, атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутатцәа, администрациа аҟәшақәа реиҳабацәа, ақыҭақәа рныҟәгаҩцәа. Излацәажәоз азҵаарақәа ртәы инарҭбааны Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аҟәа араион ахада Алхас Ҷыҭанаа аизара иалахәыз иреилиркааит шықәсыбжак иалагӡаны араион аҿы иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ртәы. Иара иҳәеит, рымчқәа ахьынӡазхо ала русура анагӡара ишаҿу. Жәаҳәарада, ирацәоуп ауадаҩрақәа, урҭ зегьы рыӡбаразы афинанс цхыраара аҭахуп. Араион иазоужьу, уи иаланагало иазхаӡом, иҳәеит Алхас Ҷыҭанаа. Доходная часть бюджета района за первое полугодие по плану составляет 126 миллионов рублей, в том числе собственные доходы 49,8 миллионов рублей, дотации 61,7 миллионов рублей, субсидии 14,4 миллиона рублей. Плановые показатели на 1-07 число выполнены по собственным доходам на 64,4 миллиона рублей, что составляет 129%. В суммарном выражении 14,6 миллионов рублей. Динамика относительно прошлого года, к сожалению, отрицательная, 98%. Ақыҭаҿы ихадоу аӡы, афымца лашара, амҩадуқәа, ашколқәа, аусурҭатә ҭыԥқәа уҳәа зегьы хәҭа-хәҭала иазааҭгылан. Иахьатәи аамҭазы Аҟәа араион аҿы инхоит 7000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра, урҭ рахьтә 1200-ҩык инарзынаԥшуа аус руеит, егьырҭ усурҭатә ҭыԥда иҟоуп. Уажәтәи аамҭазы араион аҿы дара аусурҭа ҭыԥла реиқәыршәаразы алшара ыҟам. Иҟам анаплакқәа, ҳаԥсшьарҭатә ҩнқәа. Араион аҿы атуризм ахырхарҭа аҿиара амазароуп, уи алыршаразы иҟаҵатәу аусқәа маҷым ҳәа азгәеиҭеит Алхас Ҷыҭанаа. Иара убасгьы Аҟәа араион ахада иқәгылараҿы дазааҭгылеит акриминогентә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Иҳәеит сынтәа аҭагылазаашьа акырӡа ишеиӷьу. Амҩатә машәырқәа ракәзар, урҭ раԥырҟәҟәааразы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа алҵшәақәа аарышьҭуеит. Афымца лашара азҵаара дазааҭгыло иҳәеит, шықәсыбжак иалагӡан иныхыз афымца лашара еиҳа ишмаҷу ҵыԥхтәи ашықәс аасҭа. Уи иабзоурахеит араион аҿы амаининг ахьықәгылоу аҭыԥқәа ахьырыԥшааз. Иара убасгьы далацәажәеит ауааԥсыра рхы иадырхәо алашаразы аԥара шыршәу атәы. Собираемость за потребленную электроэнергию за 6 месяцев суммарно составила 9 миллионов рублей или 17,5%. В том числе 1,7 миллионов рублей — это юридические лица, и 7,3 миллиона рублей сбор составляет по физическим лицам. Общая сумма задолженности, накопленная за полугодие, составляет 45,8 миллионов рублей. Если сравнивать цифры сбора за потребленную электроэнергию прошлого и этого года, получается, что на 50% повысился сбор. Несмотря на то, что задолженность повысилась ввиду объективных причин в процентном соотношении, в прошлом году за тот же период сотрудниками отдела сбыта было собрано 4,5 миллиона рублей. В этом году 9 миллионов рублей. Ақыҭанхамҩаҿ иара дазааҭгыло иҳәеит анхацәа апрограмма рхы шаладырхәуа, 15 проект рҟынтәи 13 адгылара шрыҭаз. Атәыла ахада дазҵаауан иҵегьы еиҳаны апроектқәа ҟалар араион аҿы ахархәара залыршахома ҳәа. Алхас Ҷаҭанаа иазгәеиҭеит алшара шыҟоу еиҳаны апроектқәа аус рыдуларазы. Алхас Ҷаҭанаа иажәахәаҿы дазааҭгылеит иара убасгьы ашколқәа рахь иныҟәо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шмаҷу, ашәарҭара шыҟоу ҩ-школк аркра рықәшәоит ҳәа. Общее количество учащихся в трёх школах к 1 сентября будет 25 человек. Шесть человек в одной школе, восемь в другой, 11 в другой школе. Мы реально на пороге закрытия, ну, из трёх две школы. Понимаете, мы все понимаем, что в школе, не то что в классе, в школе, где учатся 11 детей, не может быть полноценного образовательного процесса. А это всё сопряжено с чем? Потому что у нас в районе нету дошкольных образовательных учреждений. Это не потому, что детей нету. По одной только Верхней Эшере 68 детей учатся, кто в городских школах, кто в афонской школе. Понимаете, дети разъезжаются. А что такое ребёнок, который 11 лет проучился в городе? Село для него уже не актуальная вещь получается. Были бы садики, дети, они же начинают это всё с садиков. Родители водят детей в садик, сами идут на работу, город, работа рядом, школа, соответственно, город. Всё, дети выросли, выучились в вузах. Ауааԥсыра ақыҭа радыԥхьаларазы аинфраструктура ыҟазароуп, араион уи аганахьала ихьысҳауп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҵаауан атуризм аганахьала араион аҿы имҩаԥырго аусурақәа зеиԥшроу, насгьы ирымоу аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Алхас Ҷаҭанаа иҳәеит, Зықәҭа ақыҭаҿы шықәсык аԥхьа ишаадыртыз аԥсшьарҭатә ҭыԥ. Уи аҭыԥантәи ауааԥсыра усурҭатә ҭыԥла реиқәыршәара акыр иацхырааит, аха иҟоу апроблемақәа маҷым. Но там территория, чтобы вы имели представление, 8 гектаров. Он имеет сегодня возможность и финансовую, в первую очередь, расширить койкомест. Но не позволяют объективные обстоятельства. У нас летом там у него начался дефицит водоснабжения. Опять же, потому что мы связаны с городским водоводом. Энергетики не смогли дать достаточную мощность, то есть киловаттную час не смогли обеспечить. И он остался на том же уровне, он не может себе позволить расширить свой объект. Хотя я знаю, что у него есть, и были на тот момент, когда процесс выделения земли шёл, этот объект, сейчас который работает, он как первый этап обозначался. То есть на 8 гектарах территории можно было развить такую, но, к сожалению, вот это не происходит. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит иҟаҵаз ажәахә иунарбо шырацәоу, ақыҭанхамҩаҿ иара азҿлымҳара шаҭатәу, ақыҭанхамҩа шышьҭыхтәу, уи азы имаҷымкәа аԥара аҭахуп. Ишахәҭоу зегьы аус руа аҟаҵаразы аекономика ӷәӷәазароуп, аинвесторцәа араион иадыԥхьалалатәуп. Аҟәа араион аҿы аибашьра ҟалаанӡа имаҷмызт аԥсшьарҭатә ҭыԥқәа, урҭ рыла араион ахы ныҟәнагон. Иахьа амшын аԥшаҳәа азааигәара иҟаҵатәны игылоу обиектқәа маҷым, урҭ реиҭашьақәыргыларазы аинвесторцәа адыԥхьалатәуп, иҳәеит атәыла ахада. Старшее поколение и присутствующие здесь помнят времена, когда в Сухумском районе было в разы больше субъектов экономической деятельности. Вот те санатории, те дома отдыха, о которых рассказывал сегодня глава администрации района, они работали. Там работали сотни наших людей. Хотя они не являлись собственниками этих объектов, люди наши работали, получали заработную плату, жили неплохо, уровень жизни в Советской Абхазии был неплохой. Это осталось в таком виде, как есть. И с этим наследием надо что-то делать. Ответственные люди, люди, которые интересуются состоянием дел в экономике, знают возможности нашего бюджета. Қыҭақәа шьҭыхтәуп, уи ада ԥсыхәа ыҟаӡам, аҿар адыԥхьалатәуп. Убри азы аусурҭатә ҭыԥқәа ҳамазароуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада. Отсутствие постоянной работы — это очень серьёзная проблема. Это колоссальная проблема. И мы с вами должны, мы, я как президент, вы как глава района, как глава районного собрания, депутаты, которые представляют народное собрание от вашего района, эти задачи решить. Есть определённые подходы, есть определённая программа, она не принята, мы об этом говорим. Сейчас идёт определённая дискуссия. Я исходил и исхожу из того, что приоритетным направлением экономики нашей страны должен быть туризм и сопутствующие сферы. Сопутствующие сферы, если так можно высказаться, это сельское хозяйство, это транспорт, это переработка сельхозпродукции. Это то, что у нас работало в советское время. Мы выращивали сельхозпродукцию, у нас были чайные фабрики, у нас были консервные фабрики, у нас производились соки. Вот к этому надо вернуться, только используя современные механизмы, современные технологии. И я бы хотел, чтобы эти вопросы не политизировались. Да, дискуссия нужна, да, подход нужен, да, нужно полемизировать, но и надо принимать решения. Время идёт. Аиԥылара иалахәыз ирыман алшара ирызцәырҵуа азҵаарақәа рықәыргыларазы. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Асоциалтә иашареи аҭынчреи рзы Аԥсны анацәа рхеилак Аҟәатәи руадаҿы шьҭарнахыс аҭӡы икыдуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала иҳацхраауаз, иҭахаз рфотосахьақәа. Уи иазкуп Аиааира 30 шықәса ахыҵра. Ари ахҭыс иалахәын Аҟәа ақалақь анапхгара рхаҭарнакцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, Нхыҵ Кавказынтәи иҳацхраауаз аветеранцәа, Жәлар реизара адепутатцәа, ауаажәларра. Рудковская лтәы сҳәар сҭахуп, 12 шықәса дыҟаӡамызт данааи, дааҳгәыдкыланы, Хабалагьа даҳгеит, усҟан Золотински Ваче акәын иҟаз президентс, ауаҭахгьы лиҭеит, зегь лиҭеит. Исхашҭраны сыҟаӡам, анышәынҭраҿы ҳаннеи, Абарцыц иан даацәырҵит. Ихьӡ аалҳәан, Рома ихьӡын. Рома, уан, лҳәеит, 12 шықәса, лҳәеит, аныс иудыруаз сара сакәын, лҳәеит, уанҳа усҵәыуон, лҳәеит, уара иахьа уанхаҭа дааит ҳәа ахы ҳаҵәыуон, убри сгәы иҭыҵуп дунеихаан. Аԥсны еиҿкаауп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыхшара еидызкыло аҿартә еиҿкаара. Уи хықәкыс иамоуп аветеранцәа рҭаацәа ацхыраара рыҭара. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабыс дҟаҵоуп Валентин Ҭраԥшь, ихаҭыԥуаҩыс Асҭамыр Ҭаниа. Анапхгаҩ ҿыци аколлективи еибаирдырт аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Аамҭала аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡоз Лоу Инал-иԥа уаанӡа аус ахьиуаз аминистрра ауаажәларратә шәарҭадара аусбарҭа анапхгаҩыс дҟаҵоуп. Роберт Киут аҳәынҭавтоинспекциа аиҳаб ҿыц иусураҟны ақәҿиарақәа изеиӷьеишьеит, иазгәеиҭеит аинспекторцәа амҩа-транспорт машәырқәа рхыԥхьаӡара аиҵатәра хықәкы хадас ишрымоу. Гагра араион Лӡаа ақыҭа афымца лашарала аиқәыршәаразы аусурақәа хыркәшоуп. Абри атәы аанацҳауеит Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура. Гәдоуҭа араион Амжәахәы ақыҭан ацәаҳәа ҿыц ашьаҟақәа рҿы акнаҳара иалагеит. Гагра ақалақь аҿы анхамҩатә маҵзурақәа рышҟа афымца лашара неиртә еиԥш аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Ашәҟәы «Сухум 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи алагамҭеи ақалақь аҭоурыхи архитектуреи рзы аочерк», абас ахьӡуп иӡыргаз аҭоурыхҭҵааҩы, археолог, асахьаҭыхҩы, аколлекционер Анзор Агәмаа ишәҟәы. Иара аҭыжьра алыршахеит амобилтә еимадара «Аҟәафон» афинанстә цхыраарала. Ашәҟәы аӡыргара аилахәыра ахаҭа 20 шықәса ахыҵра иамадоуп. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Да любое дело, которое человек думает, хочет и знает, как это сделать, любое дело, оно приносит человеку удовольствие. И как он это узнаёт, что именно это надо, это не знаю. Иарбан қалақьзаалакгьы аамҭеи аҭоурыхи ишьақәдыргыло, егьырҭ излареиԥшым ахаҿра амоуп. Убас иҟоу ақалақьуп Аҟәа, иара ахаҿра иазкуп Анзор Агәмаа ишәҟәы, автор 30 шықәса инарзынаԥшуа архивтә документқәеи акьыԥхьымҭақәеи еизигон уи азы. 2016 шықәса рзы иҭыҵыз Анзор Агәмаа ишәҟәы «Аҟәа» убриаҟара аԥхьаҩцәа ргәы иақәшәеит, аинтерес шьҭырхит, 2017, 2020 шықәса рзы даҽа ҩынтә-хынтә иҭыҵит уи ашәҟәы. Аха иахьа зӡыргара мҩаԥысуа ашәҟәы даҽа шәҟәқәоуп. ари харҭәаауп. Ари ашәҟәы аҿы 100 инареиҳаны Аҟәа ақалақь обиектқәа рҭоурых аагоуп, автор архитектуратә стильқәеи ақалақь архитектура ҟазҵози зхы иазырхәози ртемақәа шьҭихит. Аҭыжьымҭа иану аинформациа архивтә хыҵхырҭақәеи афотосахьақәеи рыла ихарҭәаауп, иара Аҟәа аҭоурых аҭҵаара ҳаԥхьаҟа шьаҭас иаиур ауеит. Ари ботаникатә баҳча аремонт ианалага, зегь ҳаиҳа аџьабаа збаз Анзор Семион-иԥа иоуп. Аус ду шәҽазышәкт иҳәеит, аха иҳәеит, ахаҿсахьа рԥсахыр иҳәеит, иалымгар иаҳа еиӷьуп иҳәеит. Афотосахьа иманы дааит. Убри афотосахьа иавсыр имуит адәахьтәи ахаҿсахьа. Иара абри архив аматериал имаз излауҳәо ала, убас инагӡаны иҟаҵан. Анзор иџьоушьаратәы дыҟоуп, абас аамҭа кьаҿ иалагӡаны, абасҟатәи аматериал еизганы, ари даара ихьанҭоуп илшаз аус ду. Ари хәы змаӡам шәҟәуп. Ашәҟәы аҭыжьразы аус адылулеит Анзор Агәмаа иԥшәмаԥҳәыс, Аԥсны аҳәынҭқарратә музеи аԥсабара аҟәша аиҳабы Таисиа Аланиа. Признаться, что после старого Сухума я думала, что я уже ничего не осилю, у меня просто не хватит сил. Но всякий раз, открывая компьютер, я понимала, что столько материала лежит просто так, вот, ну, лежит и всё, я могу читать, и больше никто. Ну и как-то поделилась я с друзьями о том, что вот такая ситуация. И, ну, чего скрывать, Батал Бжания первый сказал: «Ты что? Как это так может лежать? Надо!» Он передал эту информацию Алхасу Юрьевичу. Я в первый момент даже не знала об этом. И уже Алхас Юрьевич и он вместе сказали о том, что держать это под замком просто преступление, надо делать. Анзор Агәмаа 100 инарзынаԥшуа акьыԥхьымҭақәа, амонографиақәа ԥшьба, 20 инареиҳаны анаукатә кьыԥхьымҭақәа дравторуп. Аҟәа захьӡу Анзор Агәмаа ишәҟәы аҭыҵра аҭҵаарадырраҿы, аԥсуа ҭҵаарадырраҿы даараӡа иҽырҵәара бзиаӡоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Иара ихаҭа Анзор Агәмаа, ҳара нас ҳаиҩызцәан, акыр ҳаизааигәан. Абри Аҟәа, абри иҭиҵаауаз ақалақь, ианакәзаалакгьы ҩныҵҟала далан. Далан зысҳәо, ԥшаҳәа дықәсуан ҳәа акәӡам. Гәыла-ԥсыла, хшыҩла, идокументла дшалаз далан. Са исгәалашәоит, иаҳҳәап, Аҟәа иазҿлымҳаз еиуеиԥшым архитектуратә ргыларақәа, ажәытәтәи ахаҿсахьа иугозар, иара Ас ду аантәи ахҭысқәа, уи иазкны сиазҵаахьан сара акырынтә, задрес раҳҭоз зегьы Анзор Агәмаа иакәын. Ашәҟәы Сухум 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи алагамҭеи ақалақь аҭоурыхи архитектуреи рзы аочерк. Аҭыжьра алыршахеит амобилтә еилахәыра Аҟәафон афинанстә цхыраарала. Убри лгәы иҭан, ҳаҩыза Баҭал Бжьаниа дааины иансаиҳәа, уи мап ацәкра ҟалашьа амаӡамызт. Избанзар, даҽакы иҟалакгьы, егьырҭ ҳарҟәаҵыргьы, ари аус ҟаҵатәын ҳәа сгәы иаанагеит. Уи адагьы ари сара изысуалыз ҳәа сгәы изаанаго, Анзори ҳаибадыруеижьҭеи ҳаиҩызцәеижьҭеи 40 шықәса иреиҳауп. 92 шықәса рзын саргьы ашкол сҭан, раԥхьаӡатәи археологиатә експедициаҿы снанаган, абарҭ ауаажәлар Аԥсны азын убасҟак аџьабаа збаз, усҟан ирацәаҩны срабадырт, уа Мушьни Хәарцкиагьы усҟан дрылан, аҷкәынцәа уажәгьы зыԥсы ҭоу ыҟоуп, ирацәаҩны, иҳацәцазгьы рацәагәышьоуп археологцәа. Убарҭ рылоуп Анзори ҳареи ҳзеибадырыз. Анзор Агәмаа 2012 шықәса рзы иԥсҭазаара далҵит, аха иусумҭақәа ԥсра рықәым. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруаа аԥхынтәи рзыҟаҵара адҵа инақәыршәаны, аснаиперцәа еизыркит. Урҭ хысуан аҽазыҟаҵарҭа ҭыԥқәа рҿы. Ирҳәеит, уахынлагь-ҽынлагь рҿаԥхьа иқәгылоу адҵа анагӡара ишазыхиоу. Аԥсны еиҿкаауп Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рыхшара еидызкыло агәыԥ. Уи хықәкыс иамоуп аветеранцәа рҭаацәа ацхыраара рзыҟаҵара. Иахьатәи ҳаизара азкуп Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рхәыҷқәа захьӡу аиҿкаара ҿыц аӡыргара. Ари аиҿкаара хықәкы хадас иамоуп аԥсуа ҿар зегьы ихыҟазаалакгьы реидкылара. Ҳара ҳабацәа ирылшеит рҽеидкыланы аибашьраҿы аиааира агара. Ушьҭа ҳара ҳнапы иануп урҭ рус анагӡара. Ԥхынгәы 15 рзы иазгәарҭоит Очамчыра ақалақь амш. Ари аныҳәа иазкны иҿкаахоит ацәыргақәҵа, иара убасгьы иҟалоит аконцерт. Аныҳәа аҳаҭыр азы ашьыжь инаркны ахәылбыҽханӡа ақалақь апаркқәа, амшын азааигәареи ахәыҷқәеи адуцәеи рзы ргәы шьҭызхша аусмҩаԥгатәқәа жәпакы азгәаҭоуп. Асабшаҽны аамҭа змоу зегьы Очамчыра ақалақь иазку аныҳәа шәхалашәырхәырц шәылшоит. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, аԥхынгәы 15 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Аҳауа аԥхарра уахынла 15-20, ҽынла 25-27 градус. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.